Halo guys, jumpa lagi di channel Esa Poteri. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara memasang stiker Selanjutnya kita juga membuat aspikulnya seperti ini guys, aspikulnya. Lalu cara memasang gardan WPL ke RC RC truk Panther Helmet ya guys teman-teman langsung aja simak videonya di sini ada banyak langsung satu ini ya guys langsung jadi satu langsung saja teman-teman simak videonya guys cek video setelah kita buat seperti ini kita tinggal pasang ya guys pernya untuk pernya saya menggunakan per ini guys ini per sensu yang kecil diameter lebarnya 4,7 ini lebih kecil dari punyanya desa ya, guys, sekali ukurannya teman-teman bisa dapat di tukang servis gratis guys. kalau beli teman-teman bisa ke toko desa nah, jadi untuk yang kecil ini seperti ini guys, ada tempatnya seperti ini kita ukur ininya guys ininya saya potong 10 cm selanjutnya kita siapkan ini guys pemanas lalu beberapa baut untuk kita mencetaknya lalu siapkan juga obeng atau tang yang telah dimodifikasi tunggu hingga warnanya paralon tebal kita potong jadi setengah senti setengah senti atau lima mili selanjutnya kita buat mal dari paralon Untuk jarak lubangnya 5,5 mili kita tandai semua agar ukurannya sama sekarang kita rapikan kita karena atasnya harus kecil ada lalu kita belah lihat sini guys kita buat ruangan atau cowok dan mat Depan kita coba bagian ininya, guys, maka nah, ini masuk. Mili untuk tebalnya, kayak lebarnya 11,5 mili, selanjutnya kita buat lagi tarutnya seperti ini jadi yang pendek ini untuk menggerakkan roda yang panjang ini untuk menggerakkan tinggal kita angkur maju atau teman-teman. Seraya kita ateksi peralatan. Komposisikan ban ke nantinya dia. Dan mungkin kita bisa pasang baut tunggu. sini kita luruskan dengan ini ya untuk memasang peleknya. Jadi saya akan keluar di bagian sini, guys. Agar tidak mentok ini ya. Guys. Kenapa? Karena asnya itu saya pakai ini. Guys. Asnya pakai baut sini. Jadi ini karena kita kejar detail dan fungsinya ya. Guys. Oke, karena di sini ada masalah lagi. Masuk di sini lumayan Oke, saya akan bor di sini karena di sini masih banyak ya, guys. Jadi agar memperkuat ini, guys, masuk. Kalau kita di sini ini akan pendek sekali. Jadi kekuatannya juga akan berkurang. Kita buat di sampingnya kan saat miniatur ini terbit ya, atau suspensinya seperti ini atau kena muatan tidak akan terkena ini ya guys ya, oke mantap selanjutnya kita akan ke belakang nanti ini kita potong belakang guys ya. yang belakang